хьадисаш тӀехь долуш чайна ду. Оцуьнан шархь Нузхатул Муттакъин ду. Оцу Риядус-Салихьин тӀехь долу хьадисаш, церан маьӀна деш, уьш вайна атта кхетам долчу агӀор хьалуш. Нузхатул Муттакъин олуш чайна ду. ХӀара бусалба нехан, Ӏеламнахана юкъахь, имамашна юкъахь вуно чӀогӀа а долуш гӀарадаьлла чайна ду. ХӀокху тӀехь бабу тавбати, тоба дар дакъа аьлла, шен билгалдина ду. قال العلماء, Ӏеламнаха хӀун аьлла: التوبة, тоба дар. Тоба дар бохург хӀун ду аьлча, Ӏарб маттахь дош ду: تاب يتوب توبة. تاب يتوب توبة. Тоба дар бохучун маьӀна хӀун долу аьлча, хьалха хьайгара даьлла долу Ӏеса хӀуманна, гӀалат хӀуманна хьо дохко а ваьлла, ахь хьайна Деле гечдар дехар. Делан къинхетамна хьо тӀеверзар, Деле хьайна гечдар дехар. Хьо дохко валарх, цунах тоба дар олу вай. И тоба дар واجبة من كل ذنب. Массо а къонах тоба дар, иза ваджиб долуш, фарз долуш тӀехь ду вай. Бусалба стаг муха хила везаш ву аьлча, шегара жима а, доккха а къа долуш, Ӏеса хӀума даьлча, Делах кхера а велла, везан Дела, и хӀума ас дита а дита, тӀейогӀучу ханна и ца дан тӀе а леца ас аьлла, шена гечдар деха дезаш ву иза. فإن كانت المعصية, хьоьгара даьлла долу Ӏеса хӀума делахь боху, بين العبد وبين الله تعالى, хьуний Даллий юкъахь хӀума ду-кх иза. Цхьана хенахь ламазаш ца деш Ӏад Ӏийна-кх хьо, масала. Я цхьана хенахь Дала ма де аьлла долу хӀума деш хилла-кх хьо. لا تتعلق بحق آدمي, нехан хьакъах тасалуш доцуш, хьуний Даллий юкъахь и хӀума делахь, فلها, ахь тоба дечу хенахь лардан дезаш дерг хӀун ду аьлча, ثلاثة شروط, кхо хӀума лардан деза-кх, кхо бехкам бу-кх. Иза хьалхарниг хӀун ду аьлча, أن يقلع عن المعصية, хьайгара Ӏеса хӀума дита деза ахь боху. Стаг, масала, къаьркъа молуш ву, муьйлуш къаьркъа а долуш, со дохко ваьлла, ас тоба дина баьхча, и тоба дуй аьлча дац. Жайно цуьнга хӀун боху, хьалхарниг хьайгара Ӏеса хӀума дита боху. Молуш къаьркъа делахь, и къаьркъа дита а дитина, тӀаккха тоба дан деза цо. Цо къаьркъа дитина доцуш тоба дар хуьлу аьлча, ца хуьлу. ШолгӀаниг хӀун ду аьлча, أن يندم على فعلها. Хьалха и хӀума шегара даларна дохко вала веза иза. Хьалха, масала, ламаз деш ца хилла иза, хӀинца ламаз дан волавелла иза. Хьалха и деш ца хиларна дохко а волу иза, хӀинца ламаз дита а ца дуьту цо. Хьалха Дала хьарам дина хӀума лелош хилла иза, масала, къаьркъа малар, нехан хӀума лачкъар. И нехан хӀума лачкъар, къаьркъа малар, и дита а дуьту цо, тӀаккха и шегара хьалха дийларна дохко а волу. КхозлагӀа бехкам хӀун бу аьлча, أن يعزم, цуьнан ният чӀогӀа хилар ду, цо дагца ният дар ду, ألا يعود إليها, кхин и Ӏеса хӀума шегара долуьйтур дац аьлла, дог чӀагӀдо-кх цо шен, ният чӀогӀа хуьлу цуьнан. Нагахь санна боху, فإن فقد أحد هذه الثلاثة, хӀокху кхаа бехкамах хӀинца вай билгалдаьккхина долу, Ӏеса хӀума дитина и вацахь, хьалха и шегара даларна дохко ваьлла и вацахь, тӀейогӀучу ханна иза кхин шегара долуьйтур дац аьлла, ният чӀагӀдина и вацахь, и кхо хӀума ларош вацахь, لم تصح توبته, цо динарг Дала къобалдийр долуш тоба дац хьуна боху. Цуьнан тоба кхочуш ца хилла хьуна боху. И кхо бехкам ларбеш цо тоба дахь, Дела цунна гечдийр долуш ву-кх. Нагахь санна боху, وإن كانت المعصية, хьоьгара даьлла долу Ӏеса хӀума, تتعلق بحق آدمي, нехан, адамах тасалуш, нехан хьакъах тасалуш и хӀума делахь, тӀаккха кхин цхьа бехкам тӀекхета-кх. И хӀун бехкам бу аьлча, иза أن يبرأ من حق صاحبها. И хьакъ долуш волу стаг вуй, оцунна и хӀума дӀадала дезар ду, я и стаг къинтӀера ваккха везар ву. Масала, нехан чу а ваьлла, божал чу нехан етт лачкъийна, дӀабигна цхьана хенахь, ийман доцучу хенахь, етт биъна, уьстагӀ биъна, котам биъна, нехан хӀоа лачкъийна, кертара Ӏайш лечкъийна, тӀаккха кхин и дохко а ваьлла, цо ламазаш дар хьуьлларчун еттий, уьстагӀий, котамий цӀа йоьрзур ма яц. Цундела жайно хӀун боху? Хьо дохко ваьлча, айхьа лачкъийна нехан хӀума дӀало, гӀийбат динехь къинтӀера ваккха, тоьхнехь хьайна юхатохийта я къинтӀера ваккха. Жайнахь дерг хӀун ду аьлча, нехан хьакъах тасалуш делахь, тӀаккха и нехан хьакъ дӀадала деза цо, я и нах къинтӀера баха беза цо. Нагахь санна нахана тоьхнехь, ас цу хенахь харцонца хьоьга харцо ийзина хьуна, зуламан тоьхнера, хӀинца со дохко а ваьлла, тоба а дина, Дала бохучунна тӀевирзина, и сайна юхатоха, ас хьуна паргӀато ло-кх аьлла, цо тохахь юхатохийта езаш ву-кх иза шен хьалха дӀатоьхна долу. ХӀан-хӀа, вукхо ша хьуна хӀума тухур яц, ша хьуна къинтӀера ваьлла алахь, тӀаккха цуьнан тоба цӀена ду. НеӀал лачкъийна хӀума елахь, я хӀума дӀаяла еза, я и стаг къинтӀера ваккха веза. Уьш вай лардан декхар долуш хӀуманаш ду уьш. Цунна нагахь санна и стаг веллехь, нехан хьакъ ду, дам-хьадса, стаг веллехь хӀун дан деза боху. Цо цхьана заман чохь нехан хӀума лачкъийна, кхо а шен хӀума лачкъийна волуш волу хьакъ да, иза велла. ТӀаккха жайнахь муха догӀу аьлча, цуьнан бухе висина кӀант велахь, кӀентан кӀант велахь, то есть цунах ирс эца декхар долуш болу бераш буй, уьш белахь. ХӀара цхьа да кхелхича, цуьнан долахь долу хӀума, и вала ма веллинехь, цуьнан веразе дола долуш ду шарӀехь. Вай шариӀатера олу цунах распределение имущества олуш дуй. Оцу кепара цуьнан нехан тӀехь долу хьакъ а, цунна тӀехь бисина дуьненан хӀума делахь, цу юкъа веда иза. Кхийтарий? Оцу нахана дӀакхачор ду цо иза. Нагахь санна, хӀинца хӀокхуьнан санна долу хаттар вайх долладелча, хӀан, цхьана заман чохь, хӀуьлла армехь болчу хенахь, я Россехь Ӏаш болчу хенахь, дӀабахча, схьабахча, я цӀахь болчу хенахь, цхьа цумнаш лелийна, кӀезиг-дукха а кегамерса хӀуманаш леладина, нехан хьакъах тасалуш. Уьш мичахь хӀун ду ца хаьа, я мел хӀун ду ца хаьа олий, стаг холчу хӀутту-кх ша, ламаз-марха а доладича, маьждиге а волавелча, шен хан-зама а жимал дӀа а яьлча. Оцу стага хӀун дийр ду аьлча, оцуьнга юха а боху вай, нагахь санна и стаг дийна велахь, цуьнан дӀало вай и хьакъ. И дийна вацахь, цуьнан тӀехь бисина верасашна дӀало вай. ХӀан, и стаг а вац, вераш а бац, я уьш белахь, мичахь бу, хӀун ду, мила ду, тӀаьхьакхуьуш дац, хьайнах хӀун долу ца хаьа вайна. Ну, хьайна тӀехь дуйла хаьа. ТӀаккха ахьа желательно жайнахь, обязательно долуш дац шуна. Желательно жайнахь оцу стагана тӀера сагӀина элар аьлла, имамаша и аьлла-кх. И хӀунда аьлла аьлча, муха делахь, хьуна и хьанна дӀадала деза, тахана ца хаьа ахь, нехан хьакъ ду иза, ахь тахана дуьнен чохь сайна тӀехь хьакъ долуш волчун тӀера аьлла, цунна тӀера аьлла, ахь сагӀина хӀума елча, тахана дуьненахь чул совнах къематдийнахь хьашт хир ву иза, мела а, йоли а. Ахь тахана цунна тӀера сагӀина дӀаделла хилча, къематдийнахь хьуна къинтӀера вала герга хир ду иза. Нагахь санна, арми баханчохь, керста нахана юкъахь, керста нехан хьакъ вай лардан декхар долуш ду, и керста вара аьлла, цуьнгара хӀума хьаяккха йиш юй, цуьнан харцо йийца йиш юй, цуьнан ницкъ бан йиш юй аьлча, яц. Армехь болуш иштта а, масала, керста нахана тоьхна, цаьргара соьмаш даьхна, кхин хила цхьа цумнаш хуьлу цаьрца харцо йийцина, бусалба дино ца магучу кепара. Иза тӀаккха тахана холчу хӀутту иза. Нагахь санна, и керста стаг, телефон хилла, тӀекхоччехь хилла, цунах и керста стаг дийна велахь, тӀаккха и стаг къинтӀера ваккха веза, ну, хӀун ду, мила ду ца хууш, хьо тӀе а кхочур воцуш хӀуманаш ду-кх, тӀаккха керста стагана тӀера сагӀина баха йиш яц вай хӀума. Керста стагана тӀера сагӀина хӀума елла вай йиш йолуш дац, я цу керста стагана гечдойла баха йиш йолуш дац вай, и керста а волуш лелаш мел ву. Эцу хьолехь хӀун ду аьлча, хӀай везан Дела, цхьа ийман лаха долчу хенахь, ийман кхочуш доцучу хенахь, бусалба дин сайна ца девзачу хенахь, со тоба даза волчу хенахь, ас керста нехан, церан хьерчина долу хьакъана суна къинтӀера вала, суна гечде ахь аьлла, тоба дар и дуьсу цунна. А бусалба нах белахь, царна доӀа дар а, царна тӀера сагӀина хӀума ялар, иштта и хьал дуьсу цунна. ХӀинца вай тоба дечу хенахь, хӀинца стагана тӀехь цхьаъ, шиъ, кхоъ Ӏеса хӀума хила тарло, цхьана, шина, кхаана, иттана нехан хӀума тӀехь хила тарло цунна, нехан хьакъ хила тарло цунна. Я стаг ламаз деш вац иза, доккха ду-кх иза. Къаьркъа молуш ву иза, доккха ду иза, харцхьа лелаш, зинаш деш ву иза, доккха ду иза, хӀума лачкъош ву иза, доккха ду иза. ХӀора ша-ша даккхий къинош ду уьш. Оцу цхьаннах тоба а дина, хӀума дан йиш ю цуьнан аьлла, жайно бакъо ло цунна. Тоба ма массарех дина и хӀуманаш дитча бакъ а дара цо. Ну, хӀинца ламаз деш воцуш волу стага ламаз долади цо, марха кхобуш вац иза. И цо ламаз доладича, цуьнан тоба къобал хир дуй аьлча, хир ду. Нагахь санна хӀума лачкъош ву иза, къаьркъа молуш ву иза. Къаьркъа дита-кх цо, Дела шен дуьхьа аьлла, нийят дина, Дала хьарам дина долу и къаьркъа дита а дитина, хӀинца вай ма-аллара, оцу бехкамашца къаьркъан тоба ди-кх цо. И тоба цуьнан жайно дӀалорий аьлча, и дӀа а лору, и бух болуш тоба а ду. Дала и дан ма-деззара вай жайнашкахь билгал ма-даккхара цо и тоба дахь, Дала и тоба къобал до цуьнан. А важа хӀума лачкъар масал далийра-кх вай. Важа долу къиношна оцарна хӀун дуьсу аьлча, ницкъ кхочу барамехь, сихо а еш, оцарна тоба а дина, дохко а ваьлла, и Ӏесалла дитар, иза а жайно тӀе а дуьллу цунна. То есть вай хӀун ала гӀерташ ду? Маситте Ӏесалла лелош волу стаг, маситте къа латийна стаг, маситте нехан хьакъ тӀехь долуш волу стаг, цхьана хӀуманна цо тоба а дина, дохко а ваьлла, цо шена гечдар деш, Дала цунна гечдой аьлча, Дала цунна гечдеш ду. Вукхуьнан тоба дар тӀаьхьа дуьсу. Даккхий къинош ду вай хьадагардеш дерш. Кегийчу къиношна, ламазна юкъахь, мархина юкъахь, шина рузбанна юкъахь Дала гечдеш ду, оцу кегий къиношна а вай тоба до вай. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Валлахи, инни ла астагфируллаха ва атубу илайхи фил йовми аксара мин 70 марра». Делах чӀагӀо йина дуй бен аьлла, Делан Элчано: «Астагфируллаха ва атубу илайхи», тоба ма до ша, везан Дела, суна гечде ахь боху маьӀна ду цуьнан, дийнахь сарли 70-за аьлла а ду, 100-за аьлла а деана жайнахь. Иштта тоба даран агӀо и ю вай. Нагахь санна вай тоба дечу хенахь, хьан тахана тоба ди вай хӀокху чохь, хӀинца дохко а даьлла, Далла тӀе ойла а яхана, хӀокху бехкамашца. Ткъа кхана цхьа хан-зама яьлча, юха и Ӏесунна дела цуьнгара, кхана дела цуьнгара, лам дела цуьнгара, кӀира даьлча дела цуьнгара. Хьалхара тоба вай дина долу, иза доьхна дӀадолу аьлча, и ахь юха Ӏесунна даьлла долу дела, и дохам догӀу ду ша, диса а дуьсуш духуш ду иза, шолгӀа вай тоба дан бакъо ю аьлча, шолгӀа тоба дан бакъо ю вай. Кхийтарий? Цундела жайнахьа дийнахь 1000-за ахь тоба дича, юха 1000-за и Ӏеса ма деш. Ахь тоба дечу хенахь хӀара бехкамаш ларбахь, тӀаккха хьан тоба къобал хир ду аьлла ду. То есть и бохург хӀун ду? ХӀинца вай ният ди, хӀинца вай ният ди, гӀийбат дийр дац аьлла. ЦӀенна хӀокху бехкамашца. ТӀаккха цхьа хан-зама, цхьа хан-зама дӀаяьлча, юха вай гӀийбат дича, юха а тоба дан бакъо ю вай. Иштта тоба дарх лаьцна иштта билгалдаьккхина ду вай жайнашкахь. Пайхамаран хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано: «Инна Аллаха якъбалу тавбатал Ӏабди ма лам югӀаргӀир». Дела бусалба стаг деш долу, адамо деш долу тоба къобалдеш ву шуна боху пайхамара шен хьадисехь, ма лам югӀаргӀир. Цуьнан са легашка кхачалица ватахь. И бохург ду, са долучу хенахь кхера а велла, цо тоба дича, и Дала дӀалоруш дац, са легашка кхачале, валар чу и верзале, цо тоба дахь, цуьнан тоба къобалдеш ду. Пайхамара кхечу хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела тоба къобалдеш ву шуна, хьатта татлуӀа шамс мин магӀрибиха, малх харцхьа кхетталц аьлла ду. Иза сахьихь долуш, бух болуш хьадис ду. И бохург ду, вай малх хьакхетачу хенахь, хӀинца оцу агӀора малх балехьара, малх хьакхетий, иштта хьабогӀучу бузу-кх вайн малх. Цхьана дийнахь яккхийчу къематдийнан билгалонех, яккхийчу билгалонех билгало ю, малх вай нохчаша харцхьа кхетар олу цунах. Харцхьа кхетар бохург ду, малх бузехьара, малх хьакхетар бу-кх. Цул тӀаьхьа дича тоба къобал хир дац. Иза а хьадисехь билгалдаьккхина ду. А вай тахана деш долу тобанаш Дала уьш къобалдийр дуй аьлча, Дала уьш къобалдеш ду. Пайхамара а шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тоба дукха деш ву, ша тоба деш ву, Деле шена гечдар доьхуш ву аьлла. Иштта хьадис ду, тоба дарх лаьцна жайнашкахь инзаре дукха хьадисаш ду, стаг мел Ӏеса хиларх, и мел сий доцуш хиларх, и мел боьха хиларх, цхьана дийнахь дохко а ваьлла, Деле шена гечдар цо дехахь, Делан къинхетам цунна тӀехьуьйсур болуш бу. Вай нах дукха хьолехь муха нисло аьлча, хьалха молуш вара иза, тахана ламазе вогӀуш ву стаг, хьалха цхьа хӀума а лелийна, тахана молла хилла охьахиъна, хьалха иштта деш вара, хӀара деш вара, важа деш вара, тахана дика стаг хилла, дика къонах хилла бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцу вай. Уьш ша Дела реза волуш къамелаш дац. Цо цхьана заман чохь хӀуъа цо лелийнехь а, и дохко а ваьлла, тоба цо дан ма-деззара тоба а дина, цо и болх бинехь, Дела цунна гечдеш ву, нехан меттанаш соьцучхьанна, Дала цунах къинхетам беш бу. Нагахь санна шен маттана дола ца деш, хьалха иштта вара, вуьшта вара бохуш хабарш дийцахь, оцу стага деш дерг шена зулам ду. Иза тоба дар маьӀна ду. ХӀинца тӀаьххьара дӀадерзош вай, тоба дечу хенахь, хӀинца вай санна цхьа охьа а ховшийна, иштта и болх бо вай. Делахь и кайфият олу цунах, куц, кеп боху ду иза. Иза новкъа хӀума дац, дешна стаге, муьлхха дешна стаге тоба дар шена дийцахь, даккхий къинош ду, кегий къинош ду, хьуна и Далла юкъахь деш ду, хьуна и нахана юкъахь деш ду, хӀинца вай билгал ма даккхара. И билгал доккху вай. Делахь хӀораммо тоба дар, хӀинца вай билгал ма даккхара, цуьнан даг чохь ният долуш, шен хьалха ша деш долу Ӏеса хӀума дитар, тӀейогӀучу хенахь и дийга ца хилар, ният чӀагӀдалар, и шегара хьалха далар дохко валар, тӀаккха шен Деле гечдар дехар, коьрта тоба и ду шуна вай. ХӀора дийнахь вай тоба ца дича а, вай хетта ца хиъча, хьайн даг чохь долуш долу тоба и бух бен бу. ХӀинца вай шахӀадат далош, доцца дӀадерзош, и болх бийр бу вай. Иза жайнахь кхин шахӀадат дала де аьлла, аманту деша аьлла хӀума дацахь а, всё-таки хьайн ийман калла а доккхуш, аманту а доьшуш, и болх бо-кх вай оцу тӀехь Деле вай тоба къобалдайта. ХӀинца ас аьлла аьлла, тӀаьхьара ала: بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, ас дагца тоьшалла до, أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела вац. Шена бакъонца Ӏибадат дан. وأشهد, тӀаккха ас тоьшалла до, أن محمدا رسول الله, Мухьаммад Делан элча хиларца. Дала бакъонца дин кхайкхо ваийтина. أشهد, ас юха а дагца тоьшалла до, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар хиларца, رسول الله, Делан элча. آمنت, ас иман дилла, بالله, Делаца, وملائكته, Цуьнан маликашца, وكتبه, Цуьнан жайнашца, ورسله, Цуьнан пайхамаршца, واليوم الآخر, къематденца а, وبالقدر, Делан кхеланца а, خيره, дика а, وشره, вон а, من الله تعالى, лекха хилла волу Делера ду аьлла. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. АллахӀ Деле сайна гечдар доьху ас, хӀинццалц сайгара дийлинчу къиношна дохко а ваьлла, тӀейогӀучу заманна сайн ницкъ кхочучу барамехь кхин уьш сайгара ца дийлийта тӀе а леца ас. وأتوب إليه. Тоба а дина, дохко а ваьлла, оцу Деле сайн тоба къобалдар доьху ас. Дала вай массеран а тоба къобалдойла. ХӀинца юха а вайн бехкина Мухьаммадига доӀа дойтур ду вай. Мухьаммад, амин. Амин. الفاتحة. الفاتحة. Дала къобалдойла вай ламаз, тоба.